Ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, aniŋ fanaŋ Kaira FM radio 107.9, meŋ fele Kuloro, itolu niŋ Star FM radio ka dete ɲoo la le, ka deŋ ka kibaaroolu naati ali ye, dimaasi wo dimaasi ka bo teneŋolu ka taa dimaasoolu kaŋ. Kibaaroolu meŋ ka ke Mandinka kaŋo to. Ali kana ɲina, ɲiŋ talaŋ saba kibaaroo, ka bo teneŋ ka taa jumoo, meŋ sponsor wo lemu Kombo Real Estate, melu fanaŋ ye a sponsor, melu be a kooma Mane Shipping Logistics, aniŋ Smart GSM Technology. Wolu le be ɲiŋ programoo kooma, itolu le be a faasaa kaŋ. Aniŋ bii duŋ, kibaaroolu to, ali be kibaaroolu moyi la, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Ousmane Sonko, meŋ keta nuŋ bankoo interior minister ti. A naata le baŋ fo a maŋ naa, ali be a moyi la. Ali be a moyi la fanaŋ PIU officer moo kiliŋ faata, moo 10 baramata, biriŋ moto accident keta i ti nuŋ. I ye a yitandi fanaŋ ko de IEC ko i be by-election ke la, mais ɲiŋ council electionoo lemu wo ti, meŋ be ke la bankoo kaŋ, ali be wo kibaaroo soto la. Dibitewolu naata i la bankoo la suula kuwolu fanaŋ dantee dibite buŋo la. Gambia la Transport Company, meŋ ye a loŋ wo lemu GTSC ti, na ko boss kundaa baa, wolu niŋ Senegal, i dooɲoolu meŋ be Senegal, i ye siɲeeroo ke kambeŋo la, meŋ ye a loŋ ko a be boss kuwo sooneyandi la baake Gambia niŋ Senegal teema. President Muhammadu Buhari, a ye a la journalistolu murundi naŋ, mennu ye a loŋ ko i ye i bayi nuŋ Presidential Palace, i ka a fo daameŋ Aso Rock, ali niŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la ɲiŋ talaŋ saba. Niŋ n be duŋ na kibaaroolu kono, senkandoo bi jaŋ meŋ si a sindi ali ma, i ka a fo meŋ Alhaji Seydi Cham, wo be Tallinding niŋ a la dimbaalu, aniŋ Ba Simbara Touré aniŋ a la dimbaalu, aniŋ Touré Kunda bee dimbaalu mennu be Alunghar, aniŋ Camu Kundankoolu mennu be Alunghar, Alhaji Seku Jaliya Sisoho niŋ a la dimbaalu. Ko ɲiŋ keta i niŋ kuyaa ti, i baadimmaa meŋ i ka a fo a ye Alhaji Kadiri Banna Touré. Wo le banta bii ɲiŋ April karoo tili 25, bii le fanaŋ ɲiŋ alansaroo 5 o'clock i be baadewo ke la Kanifing jaamaŋo to. I be a kibaaroo sindi la baadiŋolu niŋ teeroolu bee ma Gambia niŋ Gambia banta la. I be a sindi la fanaŋ Alhaji Abubakar Sinera Madiba Kunda niŋ baadiŋ toomaa bee Gambia niŋ Gambia banta la. I ka meŋ na sankankulaa wo lemu Alhaji Kadiri Banna Touré ti. A banta bii le, ɲiŋ April karoo tili 25, Kanifing jaamaŋo to, bii le mu baadewo ti jee talaŋ 5, baadiŋo bee si a kalamuta. Ali kana ɲina Kombo Real Estate, aniŋ Mane Shipping Logistics, aniŋ fanaŋ Smart GSM. Itolu le ye ɲiŋ programoo bampu, itolu le ye a faasaa. Saayiŋ n be meŋ ke la doroŋ, ate, n si kibaaroolu naati ali ye, mennu be n bulu jaŋ bii. Foloo foloo, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ɲiŋ lookuŋ tili dantaŋ tambilaa bee, ŋunuŋunoolu be keriŋ ka a fo ko Gambia jaŋ, ko moo meŋ ye a loŋ ko a nene keta moo sembe tiimaa baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, a daameeta nuŋ interior minister la, Yaya Jammeh la mansakundaa kono, i ka a fo a ye Ousmane Sonko. Meŋ ye a muta nuŋ, a be buluto Switzerland bankoo kaŋ, ka a fo ko i ye a kii naŋ Gambia bankoo kaŋ ne. A kibaaroolu, i ko Mister Sonko ye a kii naŋ ne nuŋ, tumoo meŋ na Gambia la alifaalu ye suuloo soto a la kuwo to baake, puru ka a naati Gambia jaŋ, ɲiŋ kamma la ko, kisikisiroo meŋ be keriŋ, hadamayaa ɲantoolu meŋ tiɲaata bankoo kaŋ, ko i be suulariŋ a la wo kuwo doolu le la. Bari, biriŋ kibaaroolu naata, diaspora kibaari bundaalu mennu be ɲiŋ internetoolu to, wolu le ka a safee. Bari Standard newspaper ko wo ɲaa wo ɲaa itolu naata kusonsondiroo ke baake, ka alifaalu ɲininkaa ɲiŋ lookuŋ faalaa ka a dankeneyandi fo, tooɲaa, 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 Ousmane Sonko, former interior minister, ye a naati le baŋ. A ko bari itolu la ɲininkaaroolu ɲiŋ, ye wo dankeneyandi ko, puru ka a dankeneyandi ɲiŋ lookuŋ faalaalu be alifaalu ɲininkaa kaŋ. Ko bari, doolu maŋ soŋ ka kumoo jaabi, maŋ kuma fo a kuwo to, doolu wolu ye ɲiŋ ne fo ko i maŋ feŋ wo feŋ loŋ jee. Doo ye ɲiŋ fo a ye ko, nte maŋ feŋ wo feŋ loŋ, maŋ kibaari wo kibaari loŋ, maŋ kuu wo kuu loŋ a kuwo to, aduŋ maŋ kibaari soto a kuwo to. Senior police officer doo fanaŋ ye wo fo, wo mu police kuntiyo doo le ti, a ye a fo Standard newspaper ye ɲiŋ lookuŋ faalaa. Wo ɲaa kiliŋ ɲaama, senior army officer doo fanaŋ ye a ɲininkaa, a ko de, a ko a maŋ kibaari soto a kuwo to de, aduŋ a ko a maŋ kuma soto a si meŋ laa jee. A ko m maŋ a loŋ, maŋ kibaari wo kibaari soto jee, ka a fo a la kuwo keeɲaa, ate senior army officer fanaŋ ye a fo. Mister Sonko, a meeta nuŋ, ate be Yaya Jammeh bulu mutariŋ dookuwolu jamaa to. Niŋ Yaya Jammeh naata fooɲoo ko, a borita a ye bankoo bula. A taata Spain, a tententa ka taa Sweden, janniŋ a be futa la Switzerland, daameŋ i ye a fo ko i ye a muta le, tuumiroolu kaŋ ko, mennu fintita a la kuwo to, ka a fo ko a daa bulata hadamayaa ɲantoo tiɲaalu to le, bankoo kaŋ jaŋ. Hani bii. Kibaaroolu to, Sergeant, i ka a fo meŋ ye Sergeant Faal, officer le meŋ be Police Intervention Unit, PIU, a faata biriŋ moto accident keta i ti jumaluŋ, monto, talaŋ 10 waatoo la ka taa talaŋ 11 somandaa la, Soma silabaa kaŋ. Faal, i ko ate le be wo motoo borindi kaŋ, wo waatoo la accident be ke la. Poliisoolu la kumaa la ye a yitandi ko a motoo la registration number, wo lemu GPF 9 MKK, aduŋ Sergeant Faal le be a borindi kaŋ, waati ɲiŋ Police Intervention Unit, i ka a fo mennu ye para poliisoolu, wolu meŋ be sabatiriŋ Mansakonko, wolu le be siloo kaŋ naŋ, i naata fo Kayafu, Kayafu ɲolu maafaŋ, i bi naa kaŋ Kayafu. Daameŋ ye a loŋ ko i ko accident keta wo le to, Sara Samba aniŋ Kayafu saatewo teema, LRR. Poliisoolu bee ye a yitandi ko ɲiŋ moolu be dookuu siloo le kaŋ, wo lemu official duty, checkpointoo to meŋ fele Kayafu. Aduŋ ko i bi naa doolu le joo sayi la dookuwo kono nuŋ. I ye a yitandi ko tumoo meŋ i tambita Sara Samba la doroŋ, i be duŋ na Kayafu, wo kofoo to jee, ko wo tumoo le, a la ɲaato siŋ teeta, pick-up motoo a teeta, ko driver maŋ naa motoo mara noo koteke, bituŋ wo temboo le motoo siloo bula, silabaa bula. A naata somersault, a yelemata, a keta accident dimindiŋ ti, moo jamaa mennu be a kono, ko i baramata baramoo meŋ diminta baake. Wolu kono, PIU officaalu moo 10 be wolu kono le. I ko soojari kiliŋ fanaŋ bi jee, aniŋ immigration officer, poliisoolu la kumakaŋo ye a yitandi kunuŋ. I mennu ye a loŋ ko i ye dandaŋ, i ko mennu baramata kuwo kono, i ye dandaŋ naŋ Soma Major Health Center, daameŋ Sergeant Faal, ate le be a borindi kaŋ, i naata a fo ko a faata le, biriŋ tumoo meŋ na i ye toolu naati Banjul lopitaanoo baa to, puru ka taa medical check-up la. Hani bii kibaaroolu to fanaŋ, NAWEC aniŋ Sinohydro siɲaroo ke, doolaari miliyoŋ 100, doolaari miliyoŋ 65, ko ate le mu waramaŋ baa ti, meŋ ye a loŋ ko a sotota Gambia la NAWEC kompinoo teema, aniŋ kompini doo mennu be marata jiyo niŋ kuraŋo la bankoo kaŋ. National Water and Electricity Company, NAWEC, aniŋ Sinohydro Electric Company ba Corporation Company mennu be China, China la kompini baa lemu wo ti. Arijuma luŋ, i ye siɲaroo ke kambeŋo la, meŋ kaaɲanta doolaari miliyoŋ 100, doolaari miliyoŋ 65, meŋ ye a loŋ ko i pareeta i ye a benka nuŋ i la hoteloo doo to meŋ be Senegambia. A dookuwo, i ye a dadaa ɲiŋ ne kamma ko, ɲiŋ kamma la ko, i be high performance, i be generator power plant le loo la, i be a fo la meŋ ye new HFO power plant, meŋ ye a loŋ ko a bi taa fo 60 megawatt, wala megawatt 60, a be kuraŋo meŋ dii la. Aduŋ i ko duŋ fanaŋ, ɲiŋ tembeŋ a na wala kafoo kuraŋo ma, a be a tinna la fanaŋ kuraŋ siiriŋ be soto la. Aduŋ power supply meŋ be keeriŋ Greater Banjul area, wo dasaŋ dasaŋ niŋ kuntuŋ kuntuŋ wo be bo la le. Aniŋ banta la fanaŋ, aduŋ a be foundationoo laa la, puru meŋ si a tinna OMVG fanaŋ na malafeŋ dookuwo meŋ i ye a wulindi, aniŋ West African Power Pool, i be a je la ko Gambia fanaŋ daa be bula la wolu to le, ɲiŋ dookuwo bee be wo le kono. A be kuma la siɲari beŋo to, bankoo la minista meŋ marata malafeŋolu la aniŋ petroleum, the Right Honorable Fafa Sanyang, a ye a yitandi ko de ɲiŋ project, niŋ a bee taata ɲaa a pareeta, a ko a be ke la feŋ ne ti meŋ be nafaa baa wuluu la bankoo la fankoo ye. Wolu kono, a be a tinna moolu be soto la kuraŋ siiriŋ la, aniŋ fanaŋ a be siyaa kuraŋ tembe siiriŋ fanaŋ a te daŋ na wo la. Bari kuraŋ fanaŋ meŋ ye a loŋ ko a daa be kaaɲaŋ na baake moolu ye bankoo kaŋ. Aduŋ wo be a tinna la fanaŋ industrial wo lemu isinoolu ti, aniŋ business kundaalu, wolu fanaŋ jamaa be yele la bankoo kaŋ jaŋ. A be dookuwo bundaa fanaŋ yele la bankoo moolu ye. A be fenteyaa fanaŋ talaa la bankoo kaŋ. Aduŋ a be bankoo la hadamayaa niŋ fankoo faŋ samba la ɲaato baake, Minista Fafa Sanyang ye a fo. Minista laata a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, ɲiŋ siɲari beŋo taata, a sila baa le taa, meŋ ye a loŋ ko a be ke la nafaa feŋ baa ti deɲooyaa to, NAWEC aniŋ Sinohydro teema, meŋ ye a loŋ ko a be, itolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i la dookuwo hani ti jee, aduŋ i ye a wuli ɲiŋ ne kamma hataajoo kono, aniŋ barakoo ɲaama fanaŋ i be topatooroo ke la ɲiŋ kuraŋ dookuwo la meŋ be baraka la baake bankoo kaŋ. Ate la karoo la, Vice President meŋ be Sinohydro Company, ate le be maraliŋ Afrika Tilijii aniŋ Afrika Teema bankoolu la, i ka a fo a ye Liu Xiaomin. Ate ye ɲiŋ yitandi ko i la ɲiŋ kompini baa, Sinohydro, China la kompini baa, mansakundaa la kompinoo le mu. Bii ate le mu number one ti, niŋ a ye a tara i be a jiibee la hydroelectricity la karoo la, ka taa terminal energy aniŋ renewable energy. Niŋ a tara kuraŋo le mu meŋ ka soto jiyo la karoo la, aniŋ baa la karoo la, aniŋ kuraŋo meŋ ye a loŋ ko a ka poosee masiŋ baalu bala, aniŋ mennu ye a loŋ ko i ka malafeŋolu dadaa feere londi kotoo la, a ko itolu le buloo be santo duniyaa kono bii. Aniŋ fanaŋ londoo meŋ fanaŋ be i bulu, wolu fanaŋ ye wo londi timmariŋ le be i bulu, mennu ka ɲiŋ dookuwolu safee noo, i ka a loo noo, i ka a taamandi noo, i ka a maintenance noo, generatoolu mennu ye a loŋ ko i ka kuraŋolu mala, aniŋ transmission facilities, wo le mu kuraŋ ka taama siloolu meŋ ɲaama, aniŋ a buloolu, aniŋ a juloolu, itolu ye lonnaa baalu le soto, mennu be wo dookuwo ke la. Hani bii, a siiɲaari beŋ meŋ keta nuŋ wo le futandiroo ke, kacaa meŋ be keriŋ buluma dookuwolu niŋ naafuloolu la karoo la, meŋ ye a loŋ ko NAWEC ye a je ko ɲiŋ ne mu suula kuwolu ti mennu ɲanta timma la, niŋ Gambia be lafita kuraŋ kendoo la bankoo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, hani bii technical component, wo le mu buluma dookuwo la karoo la project, i ye a bee bula miraŋ kiliŋ ne saayiŋ. Wo fanaŋ aniŋ kuraŋ meŋ be poosee la, aniŋ heavy duty fuel masiŋ baalu meŋ ye a loŋ ko i bukari ɲiŋ tulu kuliŋ taamandi la, aniŋ oil power plant, meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ be tuloo le taamandi la, ka taa transmission and distribution lines, wo le mu kuraŋ ka bo daameŋ, aniŋ a ka taama juloolu meŋ na, wolu fanaŋ na janjaŋ bankoo kaŋ, aniŋ high and medium voltage substations, wo le mu i la station ndiŋolu meŋ ka tara looriŋ, ka kuraŋ semboo jindi, aniŋ ka kuraŋ semboo lafaa, a ɲanta lafaa la ɲaa wo ɲaa ɲaama. Biriŋ santo lem baŋ, fo teema kundanka lem baŋ. I be wo masiŋolu fanaŋ poosee la, mennu i be a fo la substationolu. Liu Xiaomin, a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i lafita, i be jooraŋolu meŋ poosee la, meŋ ye a loŋ wolu le be kuraŋ juloolu aniŋ kuraŋ taamandiroolu ke la. I be wo kafu la, hani bii supply system la, mbaa power supply system, kuraŋ la bundaalu meŋ be taama kaŋ, i be wolu niŋ wolu sondi la ɲoo kaŋ ne, meŋ be a tinna la, i be a bee ke la overall automatic system ti. Wo le mu ɲiŋ ti, a masiŋolu mennu ye a loŋ ko jamaani dabaŋ londoo bi jee, a niŋ a dookuuta a ɲaama, a niŋ a pareeta doroŋ, daa wo daa a be ke la automatic le ti, daa wo daa a bukari yitandiroo le ke la. Katabake, dookuwo keeɲaa la, aniŋ be a taamandi la masiŋ la dookuu keeɲaa la, meŋ tembeta baake. Naafuloo la karoo la, ate ye ɲiŋ yitandi ko hani bii China la ɲiŋ alifaa baa le be diyaamu kaŋ de. A ko i d'accordta ɲiŋ na fanaŋ ko de, i be a bulandi la feeroolu bee kono le. Biriŋ kuraŋ buŋo baŋ, fo substationolu meŋ be loo la, aniŋ kuraŋ juloolu niŋ a masiŋolu mennu ye a loŋ ko kuraŋo be taama la i la, i be a bee ke la optical communication equipment. Wo le mu duniyaa jamaani labaŋ jooraŋolu le ti, mennu ye a loŋ ko a be ka taama bii bankoolu mennu ye semboo soto, i be wo siifaalu le poosee la Gambia. Karandiroo fanaŋ be a kono, i be NAWEC dookuulaalu karandi la, puru i si kari ɲiŋ masiŋolu taamandi noo, a ye beteyaa. Spare partoo fanaŋ, meŋ ye a loŋ ko a bi taa monto waati 24, mbaa meŋ bi taa fo monto waati 24000, a be i la dookuwo bukari taama la wo le ɲaama. Niŋ a tara spare partolu si soto, i be spare partolu soto le la dookuwo kono, aniŋ niŋ a tara a jareeta a la, aniŋ suulata a la waati wo waati le fanaŋ. Hani bii managing director meŋ be NAWEC, Mister Baba Mbi Fatajo, a ye a yitandi de, ɲiŋ beŋ mu beŋ kummaa baa le ti de. A ko ɲiŋ dookuwo meŋ ŋa a je teŋ, a ko a saaboo keta hadamayaa niŋ kacaa meŋ ye a loŋ ko a sotota People's Republic of China aniŋ Gambia mansakundaa teema. NAWEC la managing director, a ye ɲiŋ laa jee tumoo meŋ na i ye jiibeeri ke suula kuu baalu la, NAWEC la karoo la. Aniŋ i ye a bee kusonsoŋ, i ye a peesa fanaŋ suuloolu mennu ye a loŋ ko wolu le kummaayaata baake, i ɲanta mennu topatoo la saayiŋ saayiŋ, bankoo la fankoo la karoo la. Mansakundaa ye a jiibee ko, baadiŋ mansakundaa meŋ be China, i ye a tambindi nuŋ Gambia mansakundaa la, i sonta puru ka maakoyiroo ke malafeŋ la bundaa la, ɲiŋ kamma la ko wo si naa i be megawatt generator meŋ ye a loŋ ko a be 62 le dii la, i ye a bulandi wo kono. Aniŋ fanaŋ kuraŋ fanaŋ supply o meŋ be, wo be lafaari le ke la kuraŋ semboo la bankoo kaŋ. Aduŋ a be maakoyiroo ke la baake fanaŋ, daaroolu fanaŋ i be mennu sayi kaŋ dookuu la, aniŋ i be konoo fanundi la, meŋ ye a loŋ ko kuraŋ juloolu, aniŋ i ka poosee dinkiraalu meŋ to, wo le mu ɲiŋ substationolu ti, wolu fanaŋ bee be bulariŋ kuwo kono le. Ɲiŋ project, a ko ɲiŋ dookuwo niŋ a futata, a be ke la falindiri baa le ti, ate le be ke la game changer ti, niŋ ko mu bankoo la kuraŋ kuwo, saa a be yelema la, yelema ɲaa meŋ ye a loŋ ko doodoo maŋ yillaa a ma nuŋ. Bayiri kuraŋ la supply o, a be alihaaloo faliŋ na baake le bankoo kaŋ. Donc, ate daŋ aniŋ daadu, maakoyiroo baa, i pareeta dookuwo meŋ ke la kuraŋ la karoo la. A ko a ɲoŋo nene maŋ soto doo to, bari a be jamfandi la baake, ka bankoo la kuraŋ bundaa, ka a niŋ jamaanoo duniyaa kono, bankoo niŋ ka taama ɲaameŋ, wo kuraŋ siifaa le be tara la jaŋ. Aduŋ entire electricity generation, kuraŋ la taama siloo bee, a bee le be faliŋ na ka loo looɲaa barakariŋ kaŋ. Network o fanaŋ, kuraŋ la juloolu meŋ ye a loŋ ko i be wankariŋ, wolu fanaŋ be taama la ɲaama, meŋ ye a loŋ ko a be baraka la, generator barakamaalu fanaŋ be soto la, meŋ ye a loŋ ko a be lafaari ke la baake, kasaaroo meŋ ka soto buluma dookuwolu to, wolu bee be bo la NAWEC la, wolu bee be dubeŋ na le. Wo be a tinna la fanaŋ, bataa kuwo meŋ ye a loŋ ko a waramaa be NAWEC daa la. Managing Director NAWEC, Baba Mbi Fatajo, a ye a je ko saayiŋ de, wo kuwolu, wo bataa kuwolu, wolu be baŋ na le, a daa fo, aniŋ sewo be a la fanaŋ. Hani bii kibaaroolu to, a ye a yitandi ko Fatou Camara, meŋ ye a loŋ nuŋ a nene keta nuŋ director ti press, State House, aduŋ a keta moo ti meŋ fanaŋ keta journalist o ti, meŋ too janjanta baake, i ko a muruta naŋ Gambia jaŋ ne. Fatou Camara, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, i ye a muta nuŋ 2013, i ye a muta ate musoo, i ye a tuumi ko a pareeta president kotoo meŋ be jaŋ nuŋ, i ko a lafita wo le too tiɲaa la. A ye tili 25 ke nuŋ kasoo to. November karoo kono, a borita, a ye bankoo bula ka taa America, daameŋ ye a loŋ ko a naata news network dadaa jee, i ka a fo meŋ Fatu Network. Aniŋ moo keme jamaa Gambiyankoolu, i kafuta a ma, ka wo mansakundaa kuwo kotoo kele, fo i si a la kuwo dandi noo ɲaameŋ. Kibaaroolu naata ka a fo a be jaŋ ne. Hani bii kibaaroolu to, ali be lamoyi kaŋ talaŋ saba kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ Star FM radio to, 96.6. Nte Alhaji Sadio Barrow le mu, meŋ be masiŋo to kuŋ ko wo le mu Baylo Barry ti. Saayiŋ n si taa kotenke hani bii Gambia to de. Interior Minister, meŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo la Interior Minister ti, ate le marata polisoolu bee la aniŋ immigration, Mai Ahmad Fatty. Kunuŋ a taata polisoolu jiibee, meŋ ye a loŋ ko moo luulu, mennu be laariŋ Banjul lopitaanoo to. Tili fula, biriŋ i la patrol vehicle, meŋ mu i la taamaraŋ motoo ti, biriŋ a dunta accident kono, Keyaŋ Kayafu daa la, Lower River Region, ɲiŋ lookuŋ faalaa jumaluŋ, April karoo tili 21. Officer kiliŋ bi jee, ko ali ye a moyi kibaaroolu to ɲaameŋ, wo faata wo kuwo kono. Kibaaroolu ye a yitandi ko accident keta nuŋ, biriŋ motosin taayaa meŋ be a la, wo le fetenta, wo naata saabu motoo yelemata, wo ye a tinna driver faata wo loodulaalu to. Teneŋ luŋ, Minister Fatty aniŋ Inspector General of Police Yankuba Sonko, i taata saasaa mennu baramata, i loota i la laaraŋolu bala fo waati jamaa, montoo waatoo, i naata duwaa ke, fo Allahu Taala si i so jaati kendeyaa la. A ye ɲiŋ yitandi de, ɲiŋ polisoolu la mennu baramata teŋ, ko n naata ka a yitandi ali la n na faasaaroo, aniŋ ka duwaa ali ye fanaŋ, aniŋ fanaŋ ka a yitandi ali la ko n be ŋaaɲaariŋ ali la le. Bari n na ŋaaɲaa la, wo le mu ɲiŋ ti ali be dookuwo la bankoo ye, fo ɲiŋ ye ali tarandi jee. A keta ɲiŋ niikuyaa ti fanaŋ, a kuwo keta, aduŋ ɲiŋ mu yitandiri le ti ko, atolu maŋ paree, aduŋ ali te paree la ka ali la dookuwo tu jee. Aduŋ n fanaŋ be ɲiŋ yitandi la ali la ko, n te ali tu la jee muk, a baara, atolu service maanoolu aniŋ service musoolu, mennu be serviceoo la bankoo ye, biriŋ kewolu to fo musoolu to. Mai Ahmad Fati ko i ye ko mansakunda te ali tu la jee de. A duwaata fo Allahu taala semboo be meŋ na, fo a si i la jaatakendeyaa murundi a ɲaama, fo i si muru dookuwo la koteke, i ye loo i moo fula siŋ la, i be dookuwo meŋ na bankoo ye, i ye tenteŋ wo fee. Meŋ ye a loŋ ko, itolu faŋolu be, itolu polisoolu, i be ŋaaɲaariŋ wo dookuwo ke kaŋ ne, aduŋ a ye wo kalamuta i fee le. A ko n si ɲiŋ fo ali ye ko, we are with you, n niŋ ali be, m be ali fee le waatoo bee la. Mai Ahmad Fati ye a fo ɲiŋ polisoolu ye. Ate la karoo la, moo doo meŋ ye a loŋ ko a baramata, a la sewoo yitandi baake minista la, a ye waatoo meŋ taa ka futa i ma lopitaanoo to. Captain Suleiman Sibi, ate mu kiliŋ ne ti, mennu ye a loŋ ko a kanata ɲiŋ accident to. A ko m be i tentu la, m be i jayi la i la naa la. M be duwaa la fanaŋ, m be duwaa la fo ɲiŋ siifaa kana ke koteke. Aduŋ m be ɲiŋ lafita, ite aniŋ mansakundaa bee, ali ye n tu ali la sondomoo to, aniŋ ali la duwaa to waatoo bee la, a fanaŋ ye wo fo Interior Minister ye, Mai Ahmad Fati. Hani bii bankoo la Independent Electoral Commission, commission meŋ be looriŋ karte fayoo la bankoo kaŋ, i be karte fayoo ke la tundi wooro to, meŋ ye a loŋ ko area council saba to, Arabaluŋ Mee karoo tili 24. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko bota IEC ye a yitandi. Wo kansuloolu la karte fayoo meŋ be ke la, doo Old Jeshwang Council Ward, doo Tallinding Ward, doo Kanifing Municipal Council, wolu be mo Kanifing Municipal Council le koto, doo Bantanjaŋ, Somita aniŋ Sukuta Wards, wo lemu Bantanjaŋ aniŋ Somita aniŋ Sukuta Wards. Wolu be Brikama Area Council le koto, aniŋ Galle Manda, wo be Janjanbureh Area Council. Wo kansuloolu la siiraŋolu le kenseyaata, i la area counciloolu, i be karteo fayi la wolu le ye. Ko wo ye a, meŋ bee ye a saabu, mennu bi jee nuŋ, wolu ye i la kansulooyaa bula le, i resignta puru meŋ si a tinna, i si loo noo dibiteyaa karte fayoo to, m bota meŋ kono saayiŋ. Kibaaroolu ye a yitandi ko i minee la karte fayoo ke la, i be fanaŋ na karte fayoo ke la le, puru ɲiŋ kamma la ko, ka wo kansuloo siiraŋolu, moolu si ke jee, mennu ye a loŋ ko wolu le be wolu joosayi la, mennu resignta nuŋ, puru ka loo dibiteyaa karte fayoo meŋ bota a kono teŋ. Gambia Transport Service Corporation, wo lemu Gambia la bus kundaa ti, i niŋ i deeɲoomaalu Senegal, wolu fanaŋ ka ɲiŋ transport bus kundaa le muyi te, i ka a fo le Dakaru Dem Dikk Company, i niŋ wolu le siiɲaroo ke nuŋ, meŋ keta jumaluŋ April karoo tili 21, kambeŋ na, meŋ ye a loŋ ko i be i la bosoolu be taa la ɲooyaa. Gambia la bus kundaa la kumakaŋo ye ɲiŋ yitandi de, ɲiŋ kuwo a be siloo walaŋ na le, ka a je ɲiŋ kompani fuloolu, waati wo waati i ka taa ɲooyaa, ala i si deŋ ɲoo la fanaŋ dookuu kummaalu to, i si ɲoo so londoo la, aniŋ taamandiri sila kendoolu, a be a tinna la fanaŋ, dookuu ɲooyaa be ke waaneyaa la baake, ɲiŋ banku fuloolu teema. Moo naani mennu ye a loŋ ko mennu bota Senegal, meŋ ye ɲaatonkayaa, wo lemu Alhaji Sarr Fall ti, ate lemu Deputy Managing Director ti, Dakar la bus company o meŋ i ka a fo a ye Dakar Dem Dikk. Dakaru, ate le fanaŋ warata bus kundaalu bee ti, mennu sambaraŋ ti Dakar saatewo to. Itolu mennu naata jaŋ, buuɲaa koto i futata minista ma, meŋ marata transportoo niŋ looroo niŋ yiriwaa kuwolu la. Aniŋ i futata Managing Director meŋ be Gambia Ports Authority. Wo koolaa le i taata futa GTSC la board chairman ma, Muhammad Manjang. GTC la Managing Director Habib Drammeh, a ye ɲinnu jayi baake, baadiŋyaa meŋ ye sii jaŋ, aduŋ a ye a yitandi ko ɲiŋ kundaa fuloolu, i bee be looriŋ sila kiliŋ le kaŋ, aduŋ i be nafaa soto la ɲoo ye baake, i la dookuulaalu ka taa ɲooyaa, i si ɲoo so londoo la maraloo la karoo la, aniŋ londi lukariŋ la karoo la. A ye a yitandi ko ɲiŋ be deemaaroo ke la baake ɲiŋ kompini fuloolu ye ne. A be a tinna la fanaŋ electric ticketing machine, meŋ ye a loŋ ko GTC, Gambia la bus kundaa ka a taamandi, i si a je ko i fanaŋ si soto noo tiketoolu la mennu ye a loŋ ko i ka i waafi, i ka meŋ live data ticket, i ka mennu waafi, boosoolu be tara daa wo daa, aduŋ fanaŋ sotoo fanaŋ be lafaa la jee le. Hani janniŋ mootoolu ka wuli, i ka futa dapoolu to, i si wolu bee ke noo le saayiŋ, londoo la karoo la meŋ fintita bii tiloo la. Baadiŋolu, saayiŋ m be labaŋ na daameŋ, wo le mu journalistoo doo meŋ be Punch News portal meŋ be Nigeria, i ye a murundi a la dookuwo la le Aso Rock, jee le mu palee ti meŋ ye a loŋ ko president la koridaa mu wo le ti meŋ be Abuja, Federal Republic of Nigeria, i la president la koridaa i ka a fo jee le Aso Rock. Aso Rock, ate mu konko baa le ti. Konkoo meŋ ye a loŋ ko Nigerian la engineer niŋ lonnaalu ye wo le foroforo, ye a kono dadaa, ye buŋolu ke a kono, ye a dadaa ɲaama ɲaama meŋ ye a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa fo niŋ i futata Presidential Palace meŋ fele Abuja, ye a dookuu ɲaameŋ londoo niŋ keseyaa la, aniŋ waaneyaa fanaŋ na. Wo palace i ka a fo jee le Aso Rock Palace, president ka sabati wo le to Abuja, Nigeria. Wo dinkiraa de, i ye a fo ko journalistoo meŋ i ka a fo a ye Lekan Adetayo, ko i ye a bayi le nuŋ, president la chief security officer, wo le ye a bayi nuŋ, meŋ mu President Muhammadu Buhari la chief security officer ti. Daliiloo meŋ a ye a bayi, ko Punch newspaper, i ko a ye safeeroo le ke nuŋ, meŋ ye a loŋ ko, a ye president la jaata kendeyaa, a ye a kuwo fo ɲaameŋ, a maŋ tara wo ɲaama baa, a ye saasaa meŋ laa a kaŋ, a maŋ tara wo ɲaama nuŋ. Aduŋ, i ko fanaŋ, a maŋ kibaari bundaa, i la media office, meŋ be chief security officer, meŋ be president la palee to, a niŋ a maŋ ɲoo moyi, a maŋ a ɲininkaa kuwolu la, janniŋ a be a safee la, wo tumoo le ye a bayi. Bari President Buhari, a naata a ko, kibaari bundaalu be a faŋ bulu le. A tuta a la miiroo le bulu doroŋ. A ko bari ate maŋ baasi je wo to. A la wo safeeroo jawuyaata ɲaa wo ɲaa, aniŋ a la kumakaŋolu. Bari a ko a ye a murundi ɲiŋ teneŋ tambilaa, i ye a murundi a la dookuwo to, a be tara la Presidential Palace to, meŋ be Aso Rock Building, meŋ fele Abuja. Bii baadiŋolu, ali kana ɲina, mennu ye a loŋ ko itelu le ka ɲiŋ programoo sponsor, wo le mu saafaa saaralaa baalu, wo le mu Kombo Real Estate, aniŋ Mane Shipping and Logistics, aniŋ Smart GSM Technology, itelu le ye ɲiŋ programoo bampu. Saayiŋ n si naata le kankulaaroolu to, Kombo Real